Sööme ja vitsutame siin mõnusalt maksumaksja rahast. Ei, no väga mõnus, no väga mõnus. Mitte praegu. Aga kuna siis? Miigel. Ideed said otsa või? Viisid said otsa. Jaa, kohe riigikokku. Surmade vahele, mõnus. Sittegi tegema ei pea, pappi tiksub vaikselt ju. Sellest saad rääkida. Okei, okay, ei, jumala pärast. Noormehel on mure, räägime mure selleks, mis püsimus. Mure mul või? Jah. Ei, mul on tegelikult suht suvana. Lihtsalt nõmed, kõik trügivad sinna poliitikasse, tead. Perset soojendama. Just perset soojendama, mida muud, mida muud. Ikka perset soojendama, ta sooja persega on kurat väga mõnus magada, kurat. Pealegi sooja persega poliitikud on tunduvad kuulemad kui külma persega poliitikud. Kas teil on kõik hästi? Absoluutselt, meie kõik fantastilises korras. Ei, päriselt ka. Ilma igasuguse irooniata. Väga tore, et sa siia tuli, mul on väga hea meel. See on tore, et sa tulid siia kuradi tattipritsi pärast. Ma üritan naisega kuradi rahulikult süüa. See on fantastiline kuradi. Aga et mis ma sinna riigikokku lähen või? Vaat seda lähengi tegema. Ma lähen sinna surmade vahel istuma ja vaatama, et nad liiga pikaks mäletsema ei jääres. Ja kui nad jäävad liiga pikaks mäletsema, ma olen teile fucking mäletsejatele turbi, nii et sealt kuradi kõnepuldist enda pilpaid raist. Ja ma võin endale kuradi vett pähe valada raist. Täpselt, raist, nii nagu sina võid mulle vett pähe valada. Kui ma sulle liiga pussi seal tundud. Okei, tiil või? Ja seda oligi vaja, aitäh sulle. Okei, okay. Seda on mu programmist ka rääkida või? Noh, natuke detailisemalt ma mõtlen.